Di sana kayak gitu itu. Di sana kayak gitu. Songon i lanjut ma ompung, ke ikut ma jo. Nga nyambung. Lanjut ma, Ompung Keko. Ompung Keko. Video call. Ada, video call sendiri tuh. Ada nyambung kurang tuh, Keko pe. Nah, ini kan mau masuk-masuk banyak. Lanjut ma jo, Bapak Evelyn. Nah, nama jo, Abang Parang, Pekanbaru ma jo songon i. Pekanbaru. Pekanbaru. Hami sian Pekanbaru ate. Oke, oke. Ba ma jo ba, hata ma sian i ba. Iya, ompung ni si Mutiara, Simamora, boru Tambunan. Olo. Iya. Kebetulan hami di Pekanbaru antar maol dapot informasi. Kan i do nuaeng. Iya, mungkin rencana on memang adong beberapa waktu di belakangan hari. Alai hami na di Pekanbaru on mungkin au sandiri do mungkin na gabe dapot informasi dohot apala anggingku na hutuduhon. Iya, jadi songon na didok ni anggi niba nangkin bapak ni si ompung ni si Koiko sian Samosir. Na tahatai saonnari ujung-ujungna dana do kan. Didok. Iya, alana hupaihut-ihut nangkin rencana on bulan 12 hita ingkon mangan aha do nangkin goarna ketua? Mangan indahan partahian. Iya, istilahna nuaeng on mambuat partahian ma hita, mambuat dos ni roha ma hita nuaeng. Hita na di pangaranto dohot na di bona pasogit tu rencana berikut. Antar songon i do nuaeng kan ketua? I do. Iya. Jadi molo hami di Pekanbaru songon na hudokkon nangkiningan akhir-akhir ni pangkataion on tu ujung-ujungna dana manang na hepeng. Jadi maksudhu disi ndang pola gabe pasobohonnami hamu angka dongan tubunami, angka pengurusnami, suang songon i nang ketua. Asa hubahen contoh, molo hami na di Pekanbaru mungkin hami antar sarupa do kehidupannami dohot na di Sigotom nuaeng antar sulit. Kebetulan alani angka situasi ni Covid nuaeng ndang adong hami berhubungan be nuaeng tu dongan tubu, tu boru, bere ibebere, alani angka situasi nuaeng. Jadi alani angka pesta pe nuaeng molo di Pekanbaru di stop do, ndang adong pertemuan di angka pesta. Jadi pos rohamuna molo hami sian Pekanbaru, khusus Pekanbaru, ndang na gabe pasobohonnami hamu ketua na pengurusnami. Dalam waktu dekat on musyawarah pe hami, hami ma na gabe komunikasi annon tu donganta na adong sian pomparan ni ompunta Sahala Datu, manang na songon dia annon mupakatnami, i ma sipaboaonnami tu hamuna pengurusnami. Pos rohamuna, mendukung do hami di rencana on. Jala tetap hita semangat. Molo naung tapungka sada ulaon sisongon on, unang gagal. Molo angka ni dana do na, pos rohanta, i komunikasinta ma tu angka donganta, boha asa tertutup on dana on. Na mangihut waktu dekat muse tu bulan Desember, beberapa bulan nai nama satu bulan Desember, dengan secepatna hami na di Pekanbaru ambil keputusan do hami disi, ikut serta do hami na disi. Jala mungkin Adong do dison natuatua nami sian pomparan ni ompunta Mardimpos. Sian Sitonggit on, sian Talpe. Sian Talpe, sian Talpe. Alai nga di Tarutung halak i. Halak si Rollin, si Rollin. Ompu Berlian. Iya, Ompu Berlian, pas mangalap boru Hutauruk. Iya. Nga monding inang uda i te. Iya, nga monding inang uda i, na baru dope, na baru dope. Ah, ima da. Halo. Iya, jadi pos roham. Jadi pos roham ketua da. Oh, halo, horas. Ah, gangguan nangkin ba. Holan, holan di, holan di, holan di. Terus, ndang sahat dope hudokkon hatangku. Oke, lanjut. Lanjut ma ia. Lanjut anggi, lanjut anggi, lanjut anggi. Ah, nga lupa nangkin manang na di dia ujungna. Jadi ulangi, ulangi, ulangi. Songon on ma usulhu. Usulhu songon on ma. Nangkin nga hudokkon parhuta nga satahi halak i sakaleng boras, ndang i? Iya. Iya. Ima gabe songon modal dasar, dasar. Iya. Bahwa setiap pomparan ni ompunta na di huta ikut serta berpartisipasi. Ambil bagian. Alo. Hita pe sian pangarantoan usulhu songon on ma. Tadapothon ma i naung dipungka ni parhuta i, 150.000 i ma jo tabaen kewajiban per rumah tangga. Sian pangaranto dohot sian parhuta. Dung ditotal ma annon sude, diinventarisir sude angka hita pinompar ni ompunta, sahat tu boru, bahkan sahat tu bere. Ndang i? Baru muse annon, mansai denggan hubege nangkin usul ni amparanku na sian Kalimantan. Kalimantan Barat, bapak ni si Angel. Taringot tu angka donganta na boi menyumbang lebih. Na boi pasahathon manumpahi lebih sian toktok ripe 150.000. Jadi setuju do au, sian au pe nga hudokkon tu panitia, proposal secara hard copy tertulis ibana, ingkon adong ma nian pasahaton ni tu angka donganta na boi mangalehon lebih. Termasuk ma nangkin amparan iba, lupa au ompungna, T. Simamora. Na di Kalimantan Barat. Oh, iya. Ompung si Mutiara. Ompung Aurel goar ni angkang i. Jadi di atas ni umurhu on, anggo goarna tangkas do huboto, songon i tangkas do huboto, tangkas goarna. Jadi ima sada contoh ampara i. Mungkin boi do annon, jala memang i do tugas ni panitia mangalului angka donganta na boi mangalehon songon donatur tu na tasangkapi on, molo adong rencananta sebagai tahap pertama papunguhon hepeng 60 juta sampe akhir Desember. Ima usul sian au, mauliate. Lanjut ma par Pekanbaru, mauliate Ompu Keiko, masukan luar biasa. Olo, anggia, olo. Olo, anggia. Mauliate angkang da, sai panjang umurmu, penggeng sarimatua. Lanjut ma par Pekanbaru nangkiningan. Par Pekanbaru, horas amang. Horas anggia angkang. Lanjut ma. Ai ima da, au pe nga lupa tong, ai boha ma, umur pe nga lobi 50-an kan. Daong sahat tu, husurat do Desember, cepat, Pak Pekanbaru ikut serta mengumpulkan secepatnya. Ima terakhir. Iya. Olo. Jadi, hulanjuthon ma muse ate. Setuju ma au na didok ni anggi niba par ompung ni si Koiko par Samosir, molo tung pe 150 didok per keluarga, per rumah tangga nangkiningan, Setuju ma au disi, Amperan. Untuk masuk bulan Desember, boi ma hupapungu na sian Pekanbaru. Mantap, mantap. Oke, jadi antar songon i ma usul sian Pekanbaru, molo tung pe songon i otik godangna hupasahat hami annon tu punguanta, tu ketua, manumpahi ma anggota ni pomparan ni ompunta Sahala Datu na di Pekanbaru. Mantap, mantap. Mantap. Oke, luar biasa. Tepuk tangan lu. Oke, oke, oke. Mauliate ma, mauliate ma sian hami na di Pekanbaru. Antar songon i ma usulhu na sian Pekanbaru. Urusanku ma annon tu angka hita na mardongan tubu, tu borunta sahat tu bere, ibebere na adong di Pekanbaru on. Mudah-mudahan Covid selesai, habis sampai dison. Ate. Oke. Oke. Mauliate. Amin, amin. Asa boi, santabi saotik jo di hita. Olo. Kebetulan nangkining masalah angka i, dari awal pe, sian awal na jolo di permulaan, jala nga mardalan on, nunga tatetaphon songon toktok ripe pangaranto da. Toktok ripe pangaranto 500.000. Nah, alai molo tung pe so tolap nasa i, sadia pe dijalo do tong. Olo. Alai memang ala on nga mardalan, plafonna tarsongon i ma. Alai molo tung pe ditoruni atau mencicil, sistem mencicil sampe tu dapot hari H, boi do tong. Asa na ro, asa masiantusan do hita. Jadi so tung gabe berubah-ubah annon ai informasi, tarsongon i ma rupani. Alai molo tung pe ditoruni na tarbaen hita, ya, tong do mandok mauliate panitia. Tarsongon i ma. Songon ralat saotik di hita. Boti ma. Disambung ma muse. Ditanggapi par Ompu Keko jo ala angka par Samosir. Jadi songon on. Goarna ma saran, usul. Jadi nangkin hudokkon, 150 ma i ma dasar. Ndang i do? Iya. Au ndang apala huingot i naung adong kesepakatan khusus pangaranto minimal 500. 500. Kan i do kan? Sonari sian ketua nga tabege langsung didokkon 500.000 ma sian pangaranto. Ba dos rohanta. Dos rohanta. Ndang i do kan? Molo boi, alai do dokkon i. Molo memang boi do tapareahi nasa i 500.000, au setuju do isi. Cuman au kadang mamereng songon on. Ndang i do kan? Molo di organisasi on boha baenon ingkon songon i do. Taranak ma tong, taranak, ndang na mangukur isi ni aha hita nuaeng, isi ni dompet. Ndang i do kan? Kemampuan minimal na hita pangaranto, kemampuan minimal. Hira-hira sadia ma. Unang sai tapaksahon imana 500. Ternyata memberatkan, kan i do nuaeng? Iya. Boi do tasepakati, songon na didokkon ni ketua sinangkiningan i, mangangsur. Alai kadang, boha ma dohononku, di gareja nga huula songon on. Dibaen ma gugu pembangunan, ditontuhon ma imana 200.000 sataon per KK di gareja nami ma on. Au kebetulan ketua panitia. Ndang i, godang na i on bah, inna. Borat na i on, inna. Akhirna huroba. Hubaen ma, huusulhon ma di gareja nami, mambaen dompet pembangunan. Dompet pembangunan setiap minggu, dijoloi ma i. Ba molo lewat tu gareja, adong hepengna 5.000 dilean. Adong na 10.000. Alai hubereng keadaan on, nga 3 taon hubaen hami on, ternyata minimal 10.000 per orang. Dung huhitung-hitung akhir tahun, ternyata per orang, bukan per kepala, per KK, per orang imana, boi do imana, gabe sian sahalak imana, sampe 500.000 per orang. Hape nangkin molo didokkon 200.000, godang ma i ninna. Hape nangkin ala dilihat do imana 10.000 tiap minggu ndang terasa. Hape naung 500.000 do hape bulan sasataon. Molo dua halak i suami dohot istri, ndang 1 juta be sataon. Hape nangkin 200.000 memberatkan. Tacoba jo teknisna songon i imana, tarsongon i ma pikiranku. Jadi kemampuan minimal i ima jo tapikirhon, usulhu tu panitia, tu hita na rapot on, tacoba jo kira-kira, terlalu banyakkah 500.000 untuk pangaranto? Alana molo parhuta nangkin hudokkon 170.000 ma halak i. Molo adong dos ni rohanta misalna 300.000 dari pangaranto. 300.000 sian pangaranto. Boha? Usulhu na songon on tu angka dongan. Mauliate. Tapaido jo tanggapan sian par siapa, par Pekanbaru muse, santabi ompu ni Mutiara. Ise do rakyat? Mutiara. Mutiara, tanggapi hamu jo saotik jo. Iya. Boi do memang hita mambaen sada dompet hita di punguanta. Artina, molo tasetor tu sada dompet on manang na 25.000, manang na 30.000, bisa jadi. Alai antar berlawanan tu anggi niba Parsamosir, molo tasetor 20.000, mungkin hita antar songon adong rasa segan menyetor 20.000. Alai dengan waktu na beberapa bulan akan datang, waktu pesta, alangkah baikna molo didok ketua nangkiningan manang na 300, iya, manang na 500.000 per KK, per keluarga. Anna boi do ra dipingkiri anggota ni pomparan ni ompunta Sahalada tu ninna rohangku. Jadi antar boti ma hulala, molo tung pe ditetaphon pengurus manang na ketua nangkiningan 500 per KK, per keluarga, sian anak ni pangaranto pomparan ni ompunta Sahalada tu, on ma hulala nuaeng na gabe sibutuhanta. Dalam waktu manang na 3 bulan nai, manang na 4 bulan nai waktu, on ma dipingkiri keluarga i asa gabe tertutup si 500.000 nangkiningan. Memang molo sian segi ekonomi nuaeng on, hami na di Pekanbaru antar susah. Goarna do hami na di Pekanbaru raja miak. Alai nga habis be miak i. Nga habis be miak i. Nga habis be miak i. Nga dibuat angka ompunta naung jumolo i. Jadi na hudokkon disi, kelapa sawit, oi. Kelapa sawit. Nga diganti gabe kelapa sawit nuaeng. Kelapa sawit pe nuaeng nga dibuat na deba, nga dibuat, nga dipanen di angka bornginna. Jadi na hudokkon disi, asa dapot songon ujung-ujung ni pangkataionta, denggan ma hulala, molo hami na sian Pekanbaru annon, mungkin berbeda di angka ekonomi na asing. Adong do ra memang ekonomi na di luar ni Pekanbaru na lebih tinggi ekonomina. Alai denggan ma hulala au sandiri annon paboahon on tu angka donganku na di Pekanbaru on, terutama tu hita pomparan ni ompunta marganta Simamora Sahalada tu. Hupaboa pe annon 500.000 ma songon na nidok ni ketua i. Alai anggo tu boru, bere, ibebere, ba ndang antar huboto nuaeng molo tung adong lobi sian 500 denggan. Alai molo tung so boi pe sian 500 manang na 200 pe na boi, ba tamalotehon ma. Antar songon i ma hulala. usul sian Pekanbaru. Mauliate. Mauliate ma sian Pekanbaru, sai penggeng sarimatua ma hamu angkang dohot angkang boru paihuthut pahompu. Mauliate ma kesempatan par Kalimantan Barat dulu sian pomparan ni ompunta Sahuliling Sitonggi-tonggi. Yang kami hormati Pak Ramli Simamora. Mangkatai hamu, mangkuling hamu anggi doli. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas, horas. Mauliate ma tutu. Horas. Di hamu natuatua nami, amang tua. Ala amang tua na maratus sude de. I do. I do ra. I do. Jadi, horas ma hita sude. Hupaihut-ihut nangkin tung jelas do roha mambege. Tarlobi di amang tua, tu usulna nangkin hami sian Kalimantan Barat, karena uli di setuju di versi. Alai sada na menjadi tantangan ulala di hita, amang kata songon na nihatahon nantoari tu amang tua ketua. Sabotulna na cerdik do angka natuatuanta na di huta na tinggal. Jadi na saleleng on songon na undok paning iba pe sabotulna gomos do ala ndang adong idaon langka ni halak i huta. Alai dung binege naung sada do roha ni halak i jala dibuktihon rupani pambahenan nasida na mangumpul boras sakali per KK. Artina nga sada tujuan be hita. I do silasan ni roha gabe timbul semangat. Terus terang na saleleng on gabe tanda tanya do ala nga hampir nga lobi 2 taon amang tua ate. Nga lobi. Laho tu 3 taon nama. Kepanitiaan on. Jadi marpikir iba, ai na boha do na kepanitiaan on na so disetujui do manang na aha do na roha kan. Ala ndang adong ida respon. Terutama na sian huta ma. Sanisuk sanipun ndang na. Aluk saonari gabe sada tantangan do di hita pangaranto. Hape na jolo i mubege begitu dibentuk panitia on soal dana bertanggung jawab hita pangaranto. Pola pelaksanaan do anggo dohot tempat dohot loja ni angka natuatua na di huta na bona pasulu. Alai sampe 3 taon ndang boi tabaen on sarat pangaranto. Alai mungkin na sependapat do songon au rupani adong keraguan. Ala ndang adong inisiatif manang kesepakatan di huta. Alana sesuatu pekerjaan on boi terlaksana ingkon na di huta do, ndang mungkin hita na di pangarantoan. Tadi pendapat. Jadi mauliate ma nidok Tuhan, nga adong keinginan ni huta, nga adong respekna, ba hita pe rupani songon na nidok ni amang tua nangkiningan, amang na sian Pekanbaru dohot na sian Samosir, las situtu roha. Tamulai, oke. Jadi masipaingotan be ma hita. Ai au ma rupani alai baen ketua seksi pengumpulan dana, ndang adong kekuasaan na lain, paling mangingot-ingot do, memendata. Jadi masipaingotan be ma hita na di lingkunganta terutama, umpamana ba songon hami sian Kalimantan Barat, ama songon au ala di seksi dana, ba mungkin piga-piga tokoh na binoto di setiap daerah di Jakarta, manang na di Pekanbaru, manang na di antar ise tokoh dongan tubunta disan, ba paling ma iba manghubungi secara pribadi mungkin asa boi halak i bergerak. I do na boi tarbaen. Jadi soal dana per KK nangkiningan i songon na usul ni amang tua na sian Samosir, memang molo dalam keadaan aha toho do. Alai adong do sada usul ulala. Au nang tu huta pe nga hudok, molo boi ingkon baenon ni ala nga adong panitia disan, pelaksana, panitia pelaksana disan, dikukuhkon ma i, jala dibaen ma tong rekening ni halak i di huta. Jadi i do usulku, alai ba persetujuan ni angka amang tua annon, ba terserah ma, oke, man. Rekeningta na untuk menampung dana sian pangarantoan nga adong. Ai berlanjut. Jadi molo annon pe rupani kebutuhan dana na porlu di huta ditransfer ma sian rekeningta na naung adong sian pengurus na di pangarantoan. Nah, jadi tarida, jadi saling tarida terbuka. Karena i huta pe rupani agak setuju songon on. Asa boi halahi leluasa bergerak. Ai do kendalana sebetulna sada di halahi. Ala ndang adong naeng halahi bergerak, ndang adong kas ni halahi. Nah, i do na saleleng on. Istilahna naeng halahi melangkah, manang mambuat partapakan, manang na dia, mambaen rapat, mampunguhon aha, ndang adong kas ni halahi. I do sada kendala. Jadi rupani on porlu do sidukungonta. Jala molo tung pe adong dongan pangaranto, ai hita on manusiawi do. Kadang-kadang molo tu huta ikirim lebih semangat sambil mangingot huta, bo bisa aja tu rekening. Songon na ibaen saleleng on. Pas muse naeng Natal on, mungkin dikirim tu keluarga na di huta, ikirim muse tu kas, deba. Manang ipasuru ipasahat. Tarsongon i rupani sada usul. I ma jolo na boi pandanganku. Jadi molo boi nian di hita ba tasetujui ma na i huta i. Jadi annon molo dung ipapungu i, hudok rupani, molo dung ipapungu, buka hamu ma rekening, ai adong do nga lengkap sian bendahara, share hamu ma di WA nomor rekening i tong. Molo na tusi pe ikirim pangaranto manang tong tarida do, alai tetap i-share songon na binaen ni amang tua. Adong na mangkirim tor di-share bukti pengiriman, bukti pemasukan. Jadi secara berkala saldo ni rekening i tetap songon na binaen ni amang tua parapara. Tarsongon i ma na boi rupani usulkon. Mauliate amang tua, horas. Horas, horas. Mauliate amang anggi doli par-Kalimantan yang kami hormati, Pak, panggoaran ni ise do te, nga lupa iba. Bapak ni si Randi. Bapak Randi. Randi. Oh. Mauliate ma, sai dipargogoi Tuhan, dilehon habisuhon sian ompunta Sauliling. Adong dope rautta i na jolo di jabu i? Mago. Mago be. Mago be, nga lapang. Molo ndang sala au kelahiran 66, mana saya 65. Kelahiran 58. Oh, 58. Apa gue mah? Alai expired do. Alai molo bohi hira 17 do. Boru aha te i jabu, boru aha? Ba, boru Kalimantan do, alai nga dirajahon boru i gabe boru Tambunan sian Hoblung. Jadi gabe martulang ma au tu amang tua par Samosir. Bah, Simamora tu Simamora martulang. Martulang do. Martulang sekali. Runduk di emena. Runduk ni emena do gabena ninna. Ndang masalah. Mantap, mantap. Mantap. Boi do sali-sali antong dohononmuna tulang tu Ompu Keiko. Molo pesta hami haduan di Holbung, ba martulang ma. Oke. Jadi, mauliate ma, andorang so tu angkang niba parlobei Simamora, adong son hadir Bapak, santabi hudokkon ma goarna Ari Simamora. Santabi sebelum sahat tu nasida, adong hata sian Bapak Randi di par Kalimantan Barat, Sanggau. Sanggau do te, Kalimantan ya? I do, i do, Bang, i do. Sanggau sangat luar biasa molo pemikiran-pemikiran hubereng. Memang kondisi rekening. Nanti sekretaris, oke. Akang, baen ma songon na hubaen i, songon meet Zoom. Dipabalga ma imana nomor rekening i atas nama i, dipoto, dibaen tu, alana mamereng, na tua-tua mamereng rekening, molo do malas i gabe tertunda mangkirim. Alana ndang diboto. Oke. Jeda waktu saya ninna, nipicik, jeda waktu, ah, udahlah. Nah, hape tor habis ma hepeng marsogot na i, ndang adong be. Oke. Tor dibaen ma salebar nomor rekening jelas dohot atas nama ni ise, asa jelas laho mangalean angka silehononna hita. Oke. Jadi mauliate pendapat sian Ompung, Bapak Randi Simamora sian Sitonggitonggi. Pasahat hami ma on tingki on dohot hormat tu angka parlumban Simamora, dison do ala markacamata rap hita, angka na markacamata ma jo parjolo jo ate, i on Ari Simamora. Mauliate, dokkon hamu sani, bapak ni ise do, lupa iba. Rona. Bapak Rona, mauliate. Horas, selamat malam di hita sude. Selamat malam. Mohon maaf, Bang, terlambat bergabung. Jadi, molo au, Pak Rona Uli, di Jakarta. Molo tu ampara Edward, na jolo hian do hita pajumpa di Kota Cane. Oh, nga be, nga be, nga tarmamori, nga tarmamori be. Kini SMA do tu iba. Olo, mauliate angkang, mauliate. Jadi mauliate ma di hita. Alai huringku do nangkin bergabung na sian Jakarta on, hape ndang adong hubereng angka dongan. Tong do gale pangkilalaan. Abang si Martua hian, abang si Richard, sebetulna, molo Tamaro, hian do nian aha nian. Nga nirempu hian hadir, alai ba songon i ma jo huroha. Jadi, na parjolo sidohonon, ba, nang pe agak songon na lambat-lambat, alai tetap ma hita semangat. Tetap ma hita semangat. I dope huroha kemampuanta, i dope huroha keberadaan ni pinompar ni ompunta Saladatu. Sasintongna nian molo binereng do tu angka kemajuan naung dicapai pomparan ni Ompu Saladatu, ndang pola na maol be nian mangulahon on. Molo hubereng da hutatap. Alana hampir do boi niranap angka dongan tubu nuaeng, pinompar ni Saladatu, na binoto ningku ma jo. Jadi, ai hubereng, hita, boha ma ingkon ate. Molo boi nian, tabaen be ma jo nanggo apala tanda jadi. Hera tu saut. Jadi, ndang apala godang na rupani, alai dibaen be jo tanda jadi kan, songon na semangat, godang goar i berurut disi, di daftar naung manyetor. Jadi, rupani memang na target pe memang na sadia. Alai, pintor be ma jo misalna, ia na 200, ia na 300, ia na 1 juta, terpambaen be ma jo tong jo, asa semangat. Alana hubereng, na hampir piga taon on, ba sai daftar i hubereng, holan i do kan. Jadi, olo do sipata rupani, tahe na boha do. Na roha rupani kan. Jadi, ndang ala ni godangna rupani, alai ba. Tabaen be ma jo, jala tasosoi ma jo angka sude angka keluarganta, angka donganta, asa memang tor renta berengon. Daftar i tor godang ma disi, jadi sada semangat do annon i. Jadi, hita pe molo dibereng annon i, ai, ni 14 do hubereng disi. 14. Jadi, hape molo perkiraan pomparan ni Saladatu na adong mungkin di portibi on itu, molo ukuranna Jakarta, molo Jakarta sekitar, na hurata na terakhir,